Uqduq tanq ma de lawr. Iqnan nar ร้านกาแฟเบเชกู laer kur gar jawr le. ความภูมิใจของคนอาข่านะครับ Aqkhaqyaq nae pantaq-euq ร้านกาแฟ lor-eq. Heugar บ้านดอย ซอย 4 nae lar nae janr taq. Yawr mar car nga lawr. Lafkhoer paw nar darkawq nae taeq taq nae siq nar beu yawshuir myaqmyaq nae lof taeq taq nga lor-eq. กาแฟ yawf-anr deuq jir yawr car nga lawr ha. Lar jir yawr mar tov taeq meuq taq. Iqnan ardanqbae pov larkeuv haw taef siq. Gaq-eu hawqmyanr keuvlar ma lor-eq. Armyanr yawdov-aer khawf ni iqnan nae larkeuv haw วิว nar lawr haiq gar บ้านดอย ซอย 4 dawqtawvluf mawr-ar jir nga de lawr. Yawr mar haw meuq nga laftav pawdzer nae haw ka-aer nar. Nar-aer ba oejeq วัดห้วยปลากั้ง jir mawrlar nga lor-eq. Iqnan saqlaq deuq bawduir bae le sarli dzaw taf le nar. Khoermirnae กาแฟ tiqkawv lof-aer lardav nae dawrlaf lor-eq. Saqlaq, saqlaq lor lawr, tsermaf nae lar nga tsermaf. Kawvlir nae oe nga lor-eq. Tsermaf jawr jeq haw jawr laer. Yawcar nga lawr. Or, yawr tov taeq meuq taq nga de lawr. Myav taef ma de iqnan nar sawr-aq lar mawf nya laer lar-awq de lawr. Miqyaer bosav guiqlanq ma de.